Hi everyone, welcome to back to my channel. Ini hari kan saya pigi beli apa, tulang ayam. Yang inilah tulang ayam kalau di sini, inilah yang saya beli. Itu hari kan saya ada buat video yang saya masak itu buntut ayam. Yang inilah saya beli itu. Jadi dia ada buntut di sini. Tapi ini kali kan saya beli ini, ini tiada buntut sebab ini lain orang lagi saya pigi beli. Yang itu hari lain. Itu, kalau itu yang tu hari yang saya pigi beli yang ada buntut itu, itu dia jual 1 ringgit, 1 ringgit satu lah, macam begini. Ha, tengok kamu. Macam beginilah. 1 ringgit satu ini tulang. Terus dia bagi macam begini. Sini kan ada sama kamu minta potong ini tulang pun boleh juga, kamu tidak minta potong pun boleh. Tapi kalau kamu minta potong kan, dorang tidak buka ini. Ini dia punya apa ini? Ini kulit leher ini. Dorang potong-potong saja sama di dalam dia. Jadi kalau kau bawa balik kan susah lagi mau kasih bersih. Tapi kalau macam begini senang kamu kasih bersih. Nah, inilah ini yang saya beli, yang saya bilang yang buntut ayam saya masak itu kan. Saya bilang saya beli yang satu-satu, inilah ini. Tapi ini kali ini tulang ayam kan, saya pigi beli yang lain orang lah, sebab yang satu tu yang saya beli itu kan, yang 1 ringgit satu itu, yang ada dia satu kali sama buntut itu, dia sudah naik saham 20 sen. Jadi saya tidak mau lah sebab dia sudah naik saham. Ini pun dia sudah naik saham 20 sen, lepas tu dia punya ayam pun dia sudah potong macam sini. Jadi tinggal inilah kecil sudah. Ini lain lagi orang ini saya pigi beli. Nah, ini dia punya harga ini satu ini kan, satu tulang ini 1 ringgit 20 sen. Tapi saya sudah biasa beli sama dia kan, sudah berapa kali saya beli sama dia. Dia kasih turun saham lah, maksudnya 1 ringgit 20 sen, ini dia bagi saya 1 ringgit satu. Orang di sini kan, kalau kau balik-balik berapa kali kan, macam tiga kali, empat kali sudah kau membeli sama dia kan, dia tidak kasih naik kau saham, dia kasih turun saham ada. Tapi ada setengah orang, bila kau balik-balik di situ kan, dia kasih naik saham, naik 20 sen macam gitu. Ini tidak. Dia kasih turun lagi, dia kasih bagi saya 1 ringgit saja. Ini kalau mau buka ini kan, di dalam ini mau buka ini kan, kalau macam begini saya mau kasih tengok nah, ini saya sudah buka kulit, ini dalam semua saya kasih bersih. Ini dia punya pantat di sini pun semua saya buka. Ini saya buang ini. Ini tidak mau. Tapi kalau dia macam ada tangkayau, dia punya apa itu, jantung saya ambil. 16 saya beli untuk 2 minggu lebih lah. Satu hari masak, satu saja tulang saya masak. Hah? Banyak lagi ini. Yang lain ini saya sudah kasih bersih. Ini paha ayam yang saya beli. Ini paha ayam ini kan saya beli dua. Ini saya beli dua. Kamu tahu berapa ini? Ini 7 ringgit 70 sen. Dia punya paha ayam di sini sama di Sabah tidak sama ah. Kau tengok. Dorang punya paha ayam kalau di sini macam begini. Macam begini. Kalau di Sabah kan, kalau di Sabah, dia ini kalau paha di sini kan terus potong macam belah dua, terus macam begini kan. Kalau ini tidak, dorang potong tepi saja. Tengok, mana ada tulang. Ini betul-betul paha saja. 7 ringgit 70 sen ini, dua kecil saja. Tapi ini untuk kami lah, bukan dikasih sup. Yang dikasih sup, yang ini tulang ayam. Ini kalau saya kasih bersih kan, saya buang dulu yang ini dia, ini kulit dia ni, yang dia punya kulit itu pantat dia. Lepas tu baru saya bala di sini dia. Lepas tu macam begini, tarik ini dia punya yang makanan punya. Lepas tu saya gunting, buka itu dia punya kulit tu leher. Lepas tu kan, saya potong lah yang di sini, yang bakas itu yang dipotong. Macam begini saja nah. Nah. Kira besar juga kan, 1 ringgit satu. Kira tidak rugi juga lah mau beli ini tulang ayam. Lagipun bukan juga dia tulang semua bah ini, ada juga isi-isi dia. Ni. Nah, kamu tengok ini dia punya paha ayam. Nah, macam begini. Kan kamu tahu kan ini? Ini kan saya kasih sup ini, ini tulang ni saya beli ni untuk saya kasih sup. Sebab kalau dikasih sup kan sadap dia punya sup manis-manis. Lepas tu dia punya ini kan, ini dia punya isi ini kan, ini tulang isi ini kan. Kami apa, kami tidak buang. Tidak, kalau tidak makan kan, kami tidak buang. Kami bagi tu anak kucing makan. Tapi yang sudahlah, sudah masak baru kami bagi dia. Itu anak kucing pun sampai dia kenyang makan ni tulang. Kalau sudah masak lah, kami makan tu sup saja. Sebab sudah puas kan, sebab sudah berapa kali beli-beli ini, masak-masak. Nah, ini sebenarnya banyak isi lagi bah ini, tabal lagi dia punya isi. Tapi sudah puas makan apa, isi ayam, jadi bagi anak kucing makan. Kalau tiada anak kucing makan, kalau tiada kucing sini rumah ini, kami buang saja. Inilah daging yang saya pigi beli tadi. Ini setengah kilo ini. Ini saya beli setengah kilo 11 ringgit saja. Saya pilih ini. Dia banyak pilihan lah, tapi ada yang lamak dia tabal macam ni. Tapi saya pilih yang lamak dia nipis saja. Ini setengah kilo 11 ringgit. Sebab saya mau isi dia banyak. Ini pun sama saya minta suruh itu uncle buka lagi kulit. Ini lamak sama isi saja ini. Itu kulit saya tidak mau. Saya tidak mau, saya suruh itu uncle buka. Sudah, ini tulang saya sudah siap, sudah kasih bersih, sudah saya cuci, buang semua dia punya kulit. Tengok bersih sudah. Nah, dalam bersih, kulit pun bersih. Sekarang saya mau pigi kasih pack dia dalam plastik. Ini saya mau pack sudah, mau simpan. Not enough already. Ya. Ini satu plastik satu. Lepas tu baru saya pakai ini. Okey. Sekarang sudah siap, saya mau simpan deh. Macam begini. Okey, sudah pack semua, saya mau simpan di peti sejuk. Okey. Ini semua ini saya simpan dalam satu kontainer supaya dia tidak melekat sini peti sejuk. Ini saja video saya untuk ini hari dan tunggu lagi video saya seterusnya. Thank you for watching my video.